площадку приглашаются команды СТМ «Нефтяник», город Ижевск, и КПРФ «Прогресс», город Ижевск. Составы играющих команд. Команда СТМ «Нефтяник», футболки синие, гетры синие, номер 1. Вратарь команды Кудрин Александр. Без номера Акбашев Роман, вратарь команды. Номер 3, Емельянов Алексей, капитан команды. Номер 13, Мымрин Евгений. Номер 10, Биджеев Эльдар. Номер 11, Куклеменев Сергей. Номер 7, Коротейников Алексей. Номер 4, Ефросиньев Сергей. Номер 6, Фомин Сергей. Номер 9, Булгаков Виталий. Номер 12, Лацевич Станислав. Номер 14, Магомедов Долгат. Тренер команды Сергей Сманин, начальник команды Константин Латяков. Матч судей. Судья Коц Александр, город Ижевск. Второй судья Комаров Андрей, город Ижевск. Хронометрист Андреев Альберт, город Ижевск. Команда КПРФ «Прогресс» играет в красных футболках, в красных гетрах. Номер 1, Собин Илья, вратарь команды, капитан команды. Номер 10, Бобка Сергей. Номер 4, Баранов Евгений. Номер 5, Силин Роман. Номер 12, Камарин Василий. Номер 9, Чекарёв Владимир. Номер 7, Газьянов Сергей. Номер 6, Вныков Александр. Номер 11, Кузянов Амир. Номер 8, Ильин Константин. Номер 17, Вахрушев Иван. Номер 13, Шмырев Никита, вратарь команды. Тренер команды Игорь Дмитриев. КПРФ, второй фол. СТН «Нефтяник», второй фол. Мяч соперников Александр, номер 6. КПРФ «Прогресс», третий фол. КПРФ «Прогресс», четвёртый фол. Последняя минута первого тайма. Тайм-аут, КПРФ «Прогресс». Тайм-аут, СТМ «Нефтяник». КПРФ пробилась пятый. КПРФ «Прогресс», третий ход. Мяч забил Фомин Сергей. Номер 6. СТН «Нефтяник» 3D4. Предупреждение получил Ефросиньев Сергей, номер 4. СТН «Нефтяник», четвёртый фол. КПРФ «Прогресс», четвёртый фол. Последняя минута матча. Тайм-аут, команда КПРФ «Прогресс».